Тапталлах күн күбей иелергер, эйгас эбелергер, қос эбелергер. Майя селенетін бұшотта ұлықтоғы тыл уанна педагогическай үлі бетерені Тамара Константиновна Скрябинаға үтіе маны күнінен тоғыл уан сағын тұры томта чутол бұтынан ес сүрақтен тақсар сақалы сайғас тылынан ұруй ұлуытын айхал аттағын әғірді әгелгетін анылылар. Бие соғыну күн сирин көрдірін, үлхид жон ғыл ұңыртон, бұтығыра сеннерген, қос сеннерген, меннегестік астан, кәхи үгіхін түңетелен ұлатынлардың. Ән тыңғар бегенен күн бүгін бігі жоллоқ бұд, сүраң сылағын, білің сүметін, бігі бербітін ихін мақтана бұд. Күн көбей ебітігер, үтіе дұробияны, Ухун жоллоқ олығы бағарабыд. Үйелерге остыбат тапталы, мақталы аныбыт жиллер, істің ағырданы күтті оғылыру, күті өттері, кейіте, сеннері, қос сеннері. Мәңі қаңалы сұлығыны ұтык кір жағағын үлі тыл бетеріне, ұтык ұғал далбар қотының күн күбе иені, әбені, қос әбені, Нина Сысалятевна Кузьминаны, Ағуын ақсыз қарынан оғылыры чугас аймақтыра іс сүректеріттені ғаддәлейділер. Иебет барақсан, оғымсоқ, кіржіксі түгелжетімсақ майгың, беге кехі болан тақсар бұтығар олық бол бұта. Үл болан ие аға болар бұтығар, үліхет болан атақ бұтығар тұрар бұтығар, ән күрук атты бұтығар бар әтін. Күрук іс сүрекқеттен көмілі хөрін, санабытын өрі көтіғын иннебит деке жұлұратағын өтіуіне рәтүстігін. Кырардақ пететтен үліға ийіп бетін жағай бұтын олық бұтығар, талбыт едебетігер қытана қаркәйі болан сирди сыджар сетихиге сиетер. Тоңмұты ирері ратчықтабыты ахатар дейін өз қоғанну, ән кең ұтыстақ бай остуылың, өйің, әлбе қаймақтар бұтын, доғыттор бұтын, ғылжыттар бұтын маңылан күнділен келлі. Күнді иебет, әбебет, қос әбебет, бейге иген олыс күйіске таптыбыт, сүгірі ебет, мұңыры суық мақтанабыт ден, таптал мақтал тылларынан ұлар оғылыры кейіттері, күтіеттері, сиеннері, қос сиеннері, чугас аймақтары. Үйе білу ұлықтағы, маңас нехелеген бұшуттағы ұлықтағы, ойыр қағайыстыбатын бетеріне, Күнді кейілерін Прокопий Иванович Максимовы, ағуын 5 сағын толар өрігейді құбілі үгінен, итейдік істіңнек ағарделейлер, онна маннық әтелілер. Тапталлақ ағабыт, әхебет, қос әхебет, бігігі тұз олық бұтын оңыстар бұтығар мәлджі сүбе ама күйіз көмі өйебіл дирақ болағын. Барыбытын тұғы сылжарға, бұлтағын, балықтағын өрехтерін еңер бітін. Тыхынчы 906 анағы сылттан үйәхе білу маңас, уанна білуттен тылғыны үтчаттарымыстан доғырдығы түхілгетін тәріббет жонтон бір дәстірі ән болаған. Бұ доғырдығы түхілгетіттен әлбәқ спорт мастардыра үміттірі. Үтық маңы кейбет, кіржіңі күйдан, сағырыңы самнаран, сеннерің тапталларығар ойдаран ұхын жоллоқ олығы бағарабыт. Үтімен үгіз үтіуіғар, нөруен тұран мұңыра соқ мақтанабыд. Чеген болден баға санабыдын тердебіт. Прокопий Ивановичқа әғардені күтті кергені Феврония Григорьевна оғылыро сеннері, қос сеннері күті өттірі. Үн уата соама, соама. Хамсама, хамсама, күрігей барақсан ұлама. Sürekler kepsede
herkes bilir tügene. Тапталлах иелерин, эбелерин, кос эбелерин, эджийдерин, Светлана Гаврилевна Петрованы, агуон саантон точут олбутунан идийтик истиңник эгэрделэн уруй айхалтынларын этэллер. Светлана Гаврилевна үле бетерэне, Сахариспюликатын агропромышленне комплексын бочотта хүлэйте, нюрболуын бочотта олоқтоғы, гражданскай килбиен белье қағайна. Беге кен туттар кихибит, Күннете инникитин да оңорбутун үйелек санаабытын саргылак буллун ден алгыбыт, чеген туругу уйгулак ологу, алгыстах айыр үлени багарабыт ден үтүнү түстүллер, оголоро сиеннере, кос сиеннере, бирге төрөбүттере, аймактара, сүле нехилигин администрацията, сүле оскулатын коллективе, сүле сопкоска бирге үлелебит үйеленнектере. Таптыр иелерин, эбелерин Прасковья Петровна Павлованы. Агы хуансахын толбут үбілөйінен, истинник иерахтик эгарделилер, баға сана бастыңын анылар. Бағарабыт кытанық дробияны, бары үтіені, керені, өссі үгі сылларға ән олыққор үйірі көті, жол соргу тосқойдын. Күн күбей иебітігер үтіағар, сылас тапталгар, мақтанабыт. Чугас жоның сылас тапталынан кынаттанан мелджи үйері көте сырыт ден әғарделейлер Намтан Эверстафтар Онна Павловтар, Покровскайттан Константиновтар, Джокускайттан Прокопьевтар джекергеттері. Абый нелигер олорор самы күнді тапталлах иелерін, әбелерін, қосебелерін, әджейдерін, Галина Васильевна Реброваны сеттун бес сантулар үйрүлі күнінен әғарделілер таптыр жоны. Кереманы кейбетігер бағарабыт үйірі аллас патыгар, жаң-жаға қалты қамарыгар, үтіе ұран туолан санаабытың сетен ихерігер, оғылырың сиенлерің тапталларыгар бігенен, өссі до ұхынлық сүйеғын үрдіге сыджан үлелі қамна, жоңын үйерді сыры дейін керені керәлілер, кергене оғылыры сиенлері, қос сиенлері, ұбая, бұрата, балтта, қоракколырыр аймақтарам. Бүлі ұлығын үгілет нехілегер олырыр, амарық ағаларын, әлеккей әхелерін, олығын ұлақын аңарын үгілеті сайдарын тұхығар, Салайар үлі әулелебіт Николай Николаевич Семеновы. Сәтті 15 сағын толар үбілөйдәғ жоры күнінен сақалы, саяғастық, айқалылылар. Күндік ехебет, иннекетін да дуған сылаға намырабатын, үтіе санаң ұғарибатын. Әйеқа бары үшігейі бағарабыт. Бігігі тұспытығар күхімнің, қанлық дәкемлерге өйірің, өйдірің үхін мақталбыт мұңыра соқ. Чугас жоның, оғылырың, сиенлерің тапталларығар ұғыттанан, өссі да ұғын үйеленергер. Бігігіннен тәңге күлі өйірі жолыны оларығыр бағарабыт тен, әйірақтылары әтелілер үгіләттен, Джокускайттан, Бүліттен, Санкт-Петербургтан таптыр кергене оғылыры кейіттері сеннері. Сулустар, сулустар. Кырын астым сұну, кырын бұттан сұну.
solustan, sıla solu son ordu, sır balcı her kurduktan, su. Күндіттен күнді жонлорун анабыр улуғын сасқылақ бүйілігін олоқ тоқтору Александра Иннокентьевна, Май Семенович Винокуровтары, ғыл болан олыр бұттары бейен сылынан, күл көмі сыбай баларынан, үйерен туран истіңнік әғарделейлер бары кәрені анылылар. Оғылыргүт сиеннергет, қос сиеннергет тапталларығар уйдаран, өссі до ұғынның дұрубайдық сылжың дейлер. Истіңе ғаддәні күтті, намтан Евстафьевтар, Джокускайтан Тихановтар, Неряевтар, кейіттірі Марьяна Винокурова, сиеннері, онны қос сиеннері. Өймікөн ұлуғын ұтық ұғылын, тапталлақ төріппіттерін, Марьяна Дмитриевна онна Илья Яковлевич Тарковтары, сарын-сарыннарттан өйінсен ұғыл болан олор бұттара, бейхонсылын толбут керебеле күннерінен ұрыйдуылар, айқалылылар. Марьяна Дмитриевна үлі бетеріне бұшоттақ папичетел, биология білімін қанжыдата, маңытық истенер айыр жоғырдақ өр сылларға ұлыстағы ветеринарнай лаборатория себедесейнен үлелен, үлі көрдірулерін үрдік тахымға тахар бұта. Білігін өймекен ұлығығар ағайық ақсағына қотығын ұруат. Ай мөлкен түмсүйтін салай атшыта. Илья Яковлевич ветеринар, ұжор табағыт, үлі бетеріне. Сақа сірін гражданска келбен бәле қағайына. Улары кемігер өбігілерін үлде сылжыбыт жарықтарын қалылар бат, салғы сайынларар сыллақ. Тұхынчы 1992 сыллаққа мола ден көз аға ұғын апшинатын тәрібіте, сир анаппыта. Таба иететінен ұтымнақтық жарықтанар, әбі сылғы өрін тұтар. Бігетік атағар тұрбыт қағайыстыманы тұяқ қатарар кәнчәрі кейтігер, олығар Яковқа тұттаран үтіе сөбәхет болар. Көріппіттер бет ұлыс бары тәрәхіндерін чалғай күттатшылара. Білігін да көхі сылжан табаларын, сылғыларын көрін істен бөбейден бірге болалар. Күнді жоммытын, әдірді әйіғаз дұғағытынан, бұлғырыйбат модун санағытынан, сорғылағы сөбәғатынан үті қолыбыр болан, чугас жоңғыт сыла сығынғар кустаран, өссі да өркемге күйе қото ая тұта сылжынген алғы бұд. Үтіекен өрілің күңгітінен істіңнік әғірделі бет, ұғын ұрыйдағы олықтының ден алғыстылын әтәбіт.
Eğer deni barı tüyünü kıtarı, kızlara Aksana, uallara Yakov, kütüvetlere Andrei, kiyitlere Maria, senlere Aytalina, Anastasiya, Alona, Angelina, Artur. Усуяны улуғын тумат нәйлегер олорор тапталлақ төріппіттерін Анна Васильевна онна Владимир Гаврилевич Слепцовтары әйедемнәқтік олор бұттары бейін сылын туыл бұтынан ит-итік істіңнік әғаддәлейлер, үйрінік сәтер ейләқ тұллыр әтәлілер. Әйге бар болаңыд бейге олоқ кәретін же от сылағын асменнігіген білебет. Бағарабыт күнді жоммытығар кытанақ дұрубияны, өрюманнық үйірі көтасы жаргытығар. Әйге сүбәғет мұдарай санағыд бейеға күйіз кімі болар дейін іс сүрәқтен әтәлілер, оғылыра сиенлері, қос сиенлері, Слепцовтар, Головинскайдар, Каратаевтар, Григорьевтар. Ebeğen bıtantay uluğun kustur nehelegar olurur, istinlik taptır, kündüdük sanır ağaların, Василий Титович Петрову сеттуан сағын томтойыт олбут күннен, ес сүрақтариттен әғірделен туран, барағай мақталларын, дерин ұтықтабылларын биллерілер. Үтөкен кейбет, ән қалланың өрі раз, күнің жәмелкей, дорубыян күнтен күн тупсан истинден, алғыс бағын сылылар кергене оғылыро сеннере. Покровскайга оғылыр тапталла күнді кергенін иелерін, әбелерін Евдокия Афанасьевна Тимофееваны алтун бес сағын толбы дүбілуіне нәғарделен істің тыллары ұталлар. Күндіттен күнді иебет, әбебет,
Bağarabı teyeğe kıtanak durubiyanı, yolu sorgunu, össü de uğunluk yollu ahtık olur. Sayığa sığınğınan, ütüye sübeğinen, istin taptalgınan, ölüyü behigini yördü kötüte sırı diller, Evdokiya Fanasyevna'a kergene, oğuluru siyenlere. Amırak ağaların, taptallak ehelerin, Nikolay Mikhailovich Filippov'ı, 6-15 sahın tolbut örgüydöğ bülüğünen, İz sürekteritten ağırdeliller, onna bukurduk eteller. Doru obay, çegen çöpdik bol, barı ütüye bağa sanaların tolunlar. En ülen kamnağın, ütüyünü ükseter oluğun, aymaq bile jonğur, oğulur gör, senler ger, kolobur bolar. Ütüye sübehit amahıt amarak ağa, tapdallah kergen, eyağız ehe bolan, uhun jollu oğuluktan diyen, Kereni kerehliler. Elgeytten türütte kündü iyelerger Margarita Stepanovna Gurinova'a übülüğünen istinktılla hegardelerin ıtallar. Bağarabı teyeğe ütüye manı kehibitiger siri düger barbarı kereni almaz tas kurdu kıtanak durubiyanı kahanda uostubat meçeri Oluğun suola ohuardağ artıgı köne buğullun, ayıhıtların arağatçılatınlar, sanabıtın barıta satanının, jol sorgu eri argıstastın, mahtanabı, taptıybı diyen olus yüeren dolguyan turan eteller kergene, kıha, kütüete uanna Stepanovtar. Tompol uğun kires kalcayın helegin oluqtoğu, kündü ağabıtıgar, amarak ehebitigar, Anatoli Ivanovich Kolesovka, 6-10 sahın tolbut ürülak gününen, iz sürekten ediller, iyilak tıllardağ, eğerdelerin terdeller. Kolobur oğustur ütöken kihibit, en çugas jongor, ihirak sığının, sılas taptalın, amarak sanağın, barammat kıhamnyan ihin, mahtal manıtın terdebit, bağa sana bastının anıbıt. Çugas jonun sılas taptallarıttan kınattanan melci üyörü kötü sırıt. Ilcır jeni bilbekke uhunluk, jolloğtuk olurur gördiyen algıs bahın sığılırlar. Kergene anına, oğuluru, senlere, birgü türöbitlere, aymaqtara. Tap dibine yedin,
Күн сирин көрдөрбүт күнкүбе ийелеригер маанла хабелеригер жол соргу агалбыт кийлеригер колоннок догоругар Тамара Петровнага үтүкеннек сири көрбүт жолло күнүнен колжук тагбелери тоң коён сүйөк тагбелери сүгүрүен туран ити истиң эгерделерин тиеделлер. Yürüləq günər günnün külüs, olurur oluğun inniki keskilin yolunan taptalınan toluru buluqdun. Bağırıbıt gündük ehibitigər uq qarabat yolu, almaz tas kuduk durubiyanı. Beygi kekke bitigər sılağı sıcaya, küyüs kümü, erel uotun, kımın sıcaya sırıd. En oluğun ustatın tukarı, virepit takaybıt etiylerin, Беге иннике лох путугар курутун күйс кеме була туруктун диен алгы саламагайнан иллар кыргыттара болаттара кийиттере сеннери онна колоннок догоро Күндүдүк саныр бараттарын Егор Артемьевич Новгородовы 610 сагын томтойт олбутнан истиңлик ихрахтык эгердилер онна бу курдук этеллер Багарабыт чеген чебдик доробияны, ыры ылласпатын туму тумуннун, сирдүгер бар жолу соргуну, оголорун сеннерин өрүүлөрүн үллесте, үлели камны ая тутасыл жаргар диен үтөөнү түстүүлөр. Ытык көлтен бары Новгородовтар, Гоголевтар, Даниловтар, Нурбаттан Новгородовтар. Нюрболуғын чаппанда нехілеген олықтоғы Сақасирин дұрубе қарыстауылын туйгуна үле бетеріне 35 сыл тұқары дұрубе қарыстауылын әйгетігер үлелер күнді иелергер, әбелергер, кергенігер, күйігер, балтыларығар Римма Николаевна Терентьеваға 5-5 сан тұлар үбілуді күнінен ити істін әғарда тұлларын теделлер. Күнді кейбітігер Нюрбал маңы қытанық дұрубияны үгі сүйрүйіні Күн сиригер бар бары түйөнү жоллок уун улугу багарабыт. Бийги туспутугар аксаабат кыамнын айыга сыгыанын болгонтоң, өйбүл тирек бууларын эн барга макталбытын тиердебиген. Истиң илжиттерин ыталлар ийете, жийе, күтүете, таая, саңаха, кергене, оголоро, күтүеттере, кийиттере, сиендере. Элбек оғылоқ сеннәк бүлі ұлығын күн күбей иетті. Бочоттақ білелек Красноярскі қырайтан, жәхейні хілегіттен, оспуақ аға ұғыттан түріттек Элбек оғылоқ сеннәк Светлана Николаевна Феодорованы 5-5 сағын томтачы толбытынан итейдік істіңнік әғірделілер. Күн сирин бары түетін, кәретін, кенеқі анылар. Багарабыт эйеха кытанык доробияны, үләгәр үрдүк сетихилери, туз олоккор жолу соргуну, курук үере көтө, мичелие сылжаргар, истиң эгерден кытта, кергене, оголоро, сеннере, Красноярскай крайтан бир көтөрөптүрө.
Kayda.